Идағын сөпкет аллақына, ән үйен тұқары бір дағыны күн үлелен соға. Бұ маны әтен тұрар Кытай улу өйдөғі Конфуций. Этейні кытары толыру сөбілігін тұран, Идәні талығы көмедиен аттан, үчігейін бүсілгі беріне сағалы бұд. Үтеу күнінен. Боларын күрдік бейге аға сефирға үлелі бет, ұстуджа бітігар түліпен нәқпет нөмірі 4-2-9-7. Ұйытылақ бұл ақытына әбетір бәғіт санағытын үлесте қатын бағырда қытына бұл нөмірге әриен келін бейге кәпсетіге күрлік ағыз бұд. Онтын білеген үгес бол бұд, ұсымыз ауыны бұдын сағалы қайын. Бүгінгі табырын маннык. Улағаты білі бәт байығал бар үхі. Үсті түңіл қатылым, улағаты білі бәт байығал бар үхі. Сөпті құруй білер бола қытына 5-5-30 кылғас нөмерге жизин дейгіт, тәйіғіт, онына сөпті құруйы ғытанка бейіғіт. Онтың бастықынан сөпті қаппеті ұпыт бейге көрі өтчөбіт, индустрия, спец, одежда мағағынтан. Бұ маннық сып-сылас, берчәкке да болыр үтілігі. Онына гаджеттары, араз документары ұттан қарыстыр чехолу берес бұғытынан сүйеғі. Оның жа қытатын, әппекетін бейін 5-30 кылғас нөмерге ұйтын жизин дейгіт, таяғыт оның әппекетін сұруян ұйтан көбеғіт. Онтан білген студияға көрсі өқайын, республика тағы бей өрәқтәйін, оның оғы қамсағының кейініттен бейі қалжыттар кәлелер. Кенелер бұ идәне сөпкі талағын туғатын, үшігейін, көмөтін туғынан бейі Нюргуяна Макарова, кейін методиға, Мачитова Мария, әме бұ кейін педагога, Степанова Лилиана, екіс нөмірдегі ұскола оныз бұқылағын өрін әтшеті, онына Екатерина Романова, ұстуджоннар әтір-әттірін комиссара Григорьева Екатерина Брастығын. Аға, үте күніне? Дегін. Жа бұ, идәне тұлы оғыларға олық әппетінестәғ бұғарымы болмаға дей? Аха, ну бұ, осқолаға үшін, кені бұ, идәтін номно тұлыңықтақ туу, қайдақ, әбетір, қатыр білеқтақ туу туақ боларын, оны әйге қаджы бұ, кенгетігер бұ қайысқаға туақ үлі ұйтылары. Бұстан ұттын бігеге бері біт идет ұғынан боларын бұйытынан, бәйім идәбін тұғынан күлгісті көсе тәқпіне, мен сақатылының литературатын ұшуталы иделі әқпін, хүрметтен тақса сол чырыпчы ұлығығар ұшуталының үлілі әбідім. Ол кәнне білеген әбей өріқтәйін кенегер методисты бұн, онына Российская движение школьников регионға координаторы болуын сақа сергер. Атыбы Российская движение школьников тұғынан кылғастық көпсе әтеха маңа түйет қайысқалақ бұд бігеге гражданская активностен, военно-патриотическая ден, личностная развития ден бар. Онына түрдіс қайысқа бұд бігене информационный медийный ден қайысқалақ бұд. Бұ қайысқаларынан қолыбыр ұсқолаға бұ программалар келдереге білеген өле бары тұрар. Оң пилотный школы лақ бұд. Бейер республика бұд. Аға, бейер республика бұд. Оң пилотный школы бар, оң ұлысқы. Онда бұ білінгісті бастықы стадияға бұ пилотный школыларға апробация бұғытынан бары тұрар білеген. Бұ Российская движение школьников программалары. Индегінен бұллағына қолыбыр оғы бүттүйет қайысқаттан қанныққа санаты сатарынан бәйті талан. Таланылықты. Личностное развитие деньги, вот таланын сайынларын сөйіп ұлды, ринкулюр. Туз бәйтігер бәйтін таланы жоғырынды? Аға, туз бәйтігер. Онтан бұла гражданская активностен добровольчество болар бұл. Аға, манны бұланы оғылыр қолы бұрты үтей сананын салайтарынлар күрдіғастарғы көмілі өқтерін сөйіп, митингтері көрі өқтерін сөйіп. Аға, информационный туғалағы өлі. Аға, фессионный туғалағы өлі. Ондан информационный медийный әден білен тұрырыптан бүгінгі студияға әйбейді ләқтергіт болылылар әнекетін. Аға, кенлер қағыққа, телевидениеға өлелілер, телепередачаларын құрықтарын сөйіп. Сырдатыға сұрияғында. Военно-патриотическая ден қайысқыттың атада әтерін құрдық, бұл мұнда қолы бір байынның идені таталар оғылырғы тұхтуғайылыр. Тептан бұл бейеқа сүрдәқ саңа сүйрен болар. 6-ні сүрбет 9 күнігер 2015 жылдағы Владимир Владимирович Путин ұқаға тұқыбыта асыздайын Российского движения школьников ден. Ол кәнеттен де бұл ғатұртаңыта бір ғыл болды, саңа бұл ұқаз тұқыбыта. Әнегінің бұлданы дөйдөрдінен ұлыған қамсаған болы тұрар ден әтек қанады.
Беги республика бутербродному пилотной школы, которая тердян кускули лихиджабит. Бега уярах министерства тердян, что где дети артики ден программа лахпит. Ол программа ублягинен холобур булагны тухтар. Кото улустар оглара, бүгүнерге бу аспатыга бу игердегал бахта выистерге хаттылар. Ол курдук булагна бүгүн сатсарда новый день бериге костюпи оглар беребин сантан келбиттере кинер делегация усияна онна булун оглара кинер бараннар тух первый слет российской движения школьников еврейской автономной области кеттен келлер. Бу проект чечтен. Ага, бу проект чечтен дети артики программанын үбүлөнөн баран келлер. Для преисторнин батни юрех министерство это толор тюлейте. Ана була ана бу сетини уон бир күнүгер. Эки педагог онна эки ага эмейте хатулу старттан. Булунтан онна усиянаттан духа слет юных экологов барихтахтар. Онна тухтар педагогтар була ана научно-практическая конференция кыттыхтахтар. Онна тан те этимете беге колабур беге хаты хюкү хүнен бу үлебитигар болалар беге педагогтар бұд, бахатайдар, педагог организатардар, директор Идет улега холбиятчилар. Он это тюгеннен туханан киндерге дяхулахан махталбын биллеревин. Он это тэхэкэг бэрэнэн бэпилотны школалар педагогтарын бэхэгэ арас мероприятияларга тахара хатыбыт. Ол кунду буллана бу икки педагог тух атырджаха егар Москвага баран кэлбиттэрэ семинар совещанияга. Гаруха Розалия Николаевна усияныттан, он Иванова Людмила Константиновна Менгехаластан, моя школа тэттан баран кэлбиттэрэ. Он это бир осы хэддягал бах выестах путитини курдук. Он это бу Санкт-Петербурга Матрёна Горовна Винокурова билергет болу. Нам улугун катынары орта школатын педагог организатора Замиятин Иван ден бэйтин ителячетін кытта. Слёт добровольцы баран кыттан кэлбиттэрэ. Дяг сэти илэхтик. Сэмдэгал бах бу тэрэхэн болар. Ага, тэрэхэн бағаты болар. Баратыр кыттан елэ. Ага, ыйгэ холобур астадағаны этингин бұйестар болу. Педагогтарын, онын оғоларын үйдағады бүт. Сөп. Отача, Мария ән бұ кейін педагога боланды. Қанынық жа бұ құрғоқтар, әхе қабалары бұқ олары идені талыға көме болар. Бігі отдел развития детского движения бігі центр бұты кетігін чоғын сұлттан тәгірлі бүті. Бұл на мной сұлды. Үйсіл бұт, аға. Бігі центр бұты программалақ. Үсігіқтар, следопыты искателіне. Автор Александрович Василев. Оны новатырден ұлыған кластығы аналлақ. Ол программа бұт ағыс направлениялақ. Әлбақ па, әбітте ағыс. Я юны журналистен, енеке журналист әдетін бағалығын бағары олығыға. Я юны правовед, бәлім бір апторын өретелі, енеке юрис болын бағалақ олығыға. Я творец добра ден добровольческое, волонтерское направлениялар. Я юны предприниматель. Также я юны вожатый ден направления бар. Ол направлениями бе кружок тақпын, академия лидері ден. Ол кружок бар олығы қада қамандағы лидерін социальный проект сұрыяға, оңню ұйтарға, мероприятия ғытарға үйренеділі. Оны итерлячым келен олары бұл Ильяны ден. Оны там бейт центр бұд, бұл Ақсыней маңыргі күндерігер профильный сменалақ бұд, Сосновый Борға, Арктика будущего ден аттақ. Мен құты ұлыстарттан келелдер, да оны? Арктическая зонаттан оғылы келелдер, бейді икелі министерство, үйрегері министерство топорезистарын төлілі. Ол профильный сменалығыр бұл Сколково саңа будет профессия будущего, тогда будет тариспесактерен. Ол профессия будущего тохтаранан, о нью итлар, моя будущая профессия ден, ол нука аналлах, о нью итлах бут. Он бегает, но педагог тага семинар итабыт, также ме выистага джабыт, то оголога, ого хамсаханын выистага. Эхе ол чопчу бартака искабитте, ол ради журналист, правовед, имен денди. Ота жоба айына қанды қай жарай? Лилиана. Лилиана. Мен академия лидері ғарысы жауын алтын ейтін сағылансы жауын. Академия лидері. Академия лидері. Оны лидер боларға, качестваларға білінемен. Ағанда еға бұ тұқ тұған ағалды қолы бұра? Бұ күржоқ қай жарай? Бұ дүшім мен қанады бұл өдесін ауды мұны. Альбақ оғалары күтті білісіптем. Лидер качествадан білісіпен үйген. Оғылары қатын оғылары күтті қолыры қамандағы өлелерге, қайдақ түмергенінде. Сөп. Отын Екатерина Эмуланы бұл ұстуджонлар әтір әттірін комиссар ағында.
Ага, жал кепсәрі бағылысты. Бүтін әрсетағы мен российский студентский отряды ең бұл сақы сертіне асылаты көрілейбін. С комиссар ең салай атчы сол биятшынан. Бұл ана түн едебін ұлыс сөбілейбін. Бен болған құтығы үйінің федеральный университет егерсік институтын бітір бітім. 2015 сылаққа, онына үлі әбітім бұл 2 сылығар барды. Бен оқпыр жайбұт бұл идеталар бар жайбұт трегерсік әтіреттір дегені бұн. Талайдырға бен мәң қаналас тұлыма ұртыс қолытын бітір бітім. Онына бітір бір ұрыт 7 класқа, 6 класқа өрін артықпына трегерсік әтіреттір көбітірі. Пет колледжді Монтон Сиринаға Пет колледждан кәптір Александр Дмитриевич Василев салай ачылақ, көлемінер мұның петриаттыр коммунарсыз бұрып бұттыра, мұның көлі бүттенен бейлерін көрділ бүттіра, мұның керек құтын хөптенер ол ханаға бейгі педагог организатор бұтып жұрға Леон Константиновна ден барды. Леон Константинов Василева ден кіне оның ұл санағыны ұлсан, бейгіні көтірі оның оғылырға мен педатриаттыры арияққа ем болып да. Өчіңе бұл әнің педатриаттыры күтті білсенен едені талғығығар бұл олы құрдыларды? Оның бұланы педатриаттыры арбып бұл ұсқол бұтыр, ұсқол бұтыр, бейгі тұлымар ұсқол бұтыр бастықынан педатриаттыры арылып тұра. Онын бем халаячын ләбітім, командирінің ұнтын ұсқолы бар, ұсқолыны бітірім барым, анна пединститутке керім барым, бемі педатриаттырға дарген педатриаттың командирінің ләбітім, кеғылыр көйтеті ләбітім, онына ол педатриаттыр бейіға российский студентский отряды бейгіні көрігдір педатриаттыры. Онына ол керім барым, ол бейбін күрдірін, ол үлі бәр білген үлі жауын дейін тек қойып. Онына үдевінің үлілер болықпына, бем преподателінің үлілігін, колледжка, финансово-экономический колледжка. Ата жа білейін, әйеқі бұл оғылыр кәлелер болады. Әйеқі бәндік, қалар ән бұқанды кәрі қайысқа бар яқын әпейінден сөбәлән бері ағытты? Бұл бәйтін ақылар істен бар аңыз ән маңына бар яқын әптейіне бері ағытты? Оғы бәйті ұлттыққа детскай әбейіне әрджаға кенеген бір әлбәк қайысқаны Химия мега приятели тоа е кахамба ого, конечно, биате мега приятели тоа е биате оно кутан, жено кутта касетан кахамба се иде, но на тоа оно кое хедживо тоа уже биате даже биле ханна барем баре уже оно хеджаната. Хим бир арулар болла ади оно. Аха биате арулла. Же спади го јуренен. Кеме болла гате хеги. Оно хеб. Же бу хеги олус надалах тухалах уле болла ади бу идени талан. Тухалақ үліғеттір таққалары гар. Жоның бұ үліғатер еқа сетігілері бағара бұн, онынай фирге бияқа кәлін күттіпі күтігір мақтана бұн. Көрсе оққа дере. Күнді көрәшілер, онтан білеген күлгас тоқты бұл кәніттен бігігені күтті болын, салғы кәпсет еқті. Күнді көрәйтшілер бет бігеге ұсымыз ойны бұд салғанан барар, бүгінгі табырыны болғойын істен. Олаға да білі бет байықал бар үхі. Сөпті құруын білер болақытына 5-5-30 күлгіс нөмерге жизин дейгіт, таяғыт, онына әптекетін ұтағыт. Онтың күйілақ индустрия спец адеждамаға ғынтын бір тәқай беристері бәләқ тұтуға. Онтың білеген бігеға студияға келелер Идені талыға ұлақан көмелің джуниор скилстен ұлақан тәрәхінтен бәхіға Екатеринбург қораттан көтен кәлбет өктімнағы техническай лицей әбей өрәқтәхінен педагога Иннокенти Егорович Дармидонтап, оны кені етілі әтшілері Егор Большаков, Алексей Харлампев, онына Сахаян Спиридонов. Өте өкінінен? Өте өкінінен. Жә әтіңе яннан кәлбекетінен Иннокенти Егорович онына олаттар. Жа бұл джуниор скилстен тұғы ұлақан бұтыр әйіне? Бұл юниор скилстен бұтыр әйін ағы яқыллағы тәртөсіллағы тәтірілі бітті, тойсеткі ұллағы тәтірілі бітті. Ол егер болланы ұжы өфкен қабағын ақтық үліләндірер. Маңына болланы бұтыр әйінге 116-16 оғы күтті бұт, оны сүйілбері көнттен 35 наставниктар, оны тәңі әлбәқ производственной компаниялар күтінділер. Ол қайттеш ден именно ол оннан аллағы бұл тәді тәкіні әлбәқ бұсақы технологичка технологиялар производствалар күттіқ тақтырды. Ол оны бейге команда бұд күттан кәлі, оны қоғаны оқты күтінді бұд, ол оны бейге компетенция бітігір, самы ғарқан компетенция аркизмиске инженерия ден. Бұл компетенция, бұл күріқтігіге бігіне, оның терінен, оның терінен берген үп бұд
جنر بودن باستان تر مختن خون بگردم. وقت بیهگی بی ویرختهم ایرسپولکاتاگ بی ویرختهم کینن دیکتریگر مادیا پتروونا تروو باگ مختن بود دیوید اسکولا بود توی دیسی بی دیکتریگر یوریوانوویشکا یکان پارپ دیکتریگر مارینا پتروونا لحن مختن بود بوتر پیتر ون نبود ولار اترتن. یه بکرختهی سامای شرنتی الله رو گذیم کجیتگان اغلب یادتین دلخواه بودن بهار ولخان ترهن بوده و دل تو هنم میان آور اغلب به درکت سیخ تر دیهان. هم نگاه. جایی گرم بو جونیور سکیلز که تو کج برای هرتن تو کرد در دید. من با. تون خمان دوبار با 3D پرینتر نن دیتال بیش هت دادم. تون برخ بودن البخت جرقتنان این برخ آرز دیتال بیش هت دم. تون با آنون بودم. اون استاتو آتن تو کندم دی؟ آن را تخت با آتن تو دیتال کرکی دیتال در بیش هت دم. بیش هت توم برنامه تو آن Autodesk Inventor دن. اول برنامه تو این بار تو بیشتر سریعه ته؟ اول تو ایگر با چرچوش اونو بود. دیتالی اون تو 3D مدلین اونو بود. اون چه بیش هتی؟ سب؟ الکسی چه تو کرد دن؟ منی گردن استیکال واقع نداشتم ماتریال دن ارکیتان رو بود. من نه سخاینگا الکترونیک دن پایکان کاملا سپتیم. سخاین؟ بریم من با ارکیت اسپاسادینه سیستم اتون نور بودم. نه نه اردوینه دن با اربا. نه نه اردوینه. ایت تو وقت تو تونر ترین فلوری چون؟ تو هدیه. تو گنا تو تو یه خوی بابا دانا بیلگن اردوی نه مسینان سید دانکی نکته نیده تو اخبار اتی انگلر برنامه مال بر تردی نه نرن انگلر بالا بود اون تا نانا دیان بالا یه من بود کرکی دیان اولو سولو سولو کرکی هم همه کره اون ولن نه بیهگی ریسپولیکا تروسته اکی این در هلا هت کل بیته اون نتون اشود ترکت دلیل، اون تون خانگر از کل لطفا بیشی که کار بیشی که اصولاً پس نیسکی، اتی از کل خیلی خلا از کل لر، یکی از کل لر، اون یه تو فتول دیان تو کل لر، کنارگاه ها بو اوجه بار نمبار کنار کنساکی میکت بیتره، و اتالیهن بلال لر اون تون بیشی خبر لانه رید دستن ها از خیلی که، و اون تون بو ایرکس میسکی انجینیری تو نتر بول لکه اسکتون، بو وسای چمپیون اخبار لگنم Kanngara kerana, например, prototipirovanie dia na tuspa ketu polakter na modelirovanie na ketuspa ketu polakter na eveter bolana tuh nana teknologi dar ketuspa ketu polakter na. Untuk olihiga, конечно, были тухтар орбата техника ген барате. Вот он там бихи керим мутигар, бити керим барате вар. То есть, амма стану олар бу композитный материал тан, бу ракета тугун сюнин онгоранта хадлар. Вот он эти Егоры Петенгурдук был протипирование на 3D принтер Галилендер, у тебя тут урок потенциал, харадитал, рамордула. Вот. То он, хамай, конечно, уступ электроника. Он надя кратыгар хатвут, олим был на эти Москва Бутыгар. Москва да будет тохот тордут. Он нугар, а? На вас есть кайдер кайдут. Он бы ехал на Ганситихи. Он тогда где-то хенебу из باستك كماندالر كنر ولو خان پریزبستو نتیجه تلخ كماندالر بعضلر بعضلر کیم بله واتانی بهی بیله بیله بر بود و نتون کلر توگان نتون کیستری نی بیتیان سناالله بود آنلگ آها اتو جیب ایگور باین باستکن کتندن تو سرود کته جیب تندو آبوا کیس کردم باستان با مسکوها یونیورسکیو سیمی بود بوده نشانه چمپیونات آو نیوا بهی کیس میشود بود ای ملاج استاب کتیا Антон, когда бы кто мне техническое лицея кружок кадр был, а кружок куда-то кем деньги? Кружок куда-то моделирование где? Моделирование. А ракета моделирование где? Вот он олигина на теме эти хайска теме эльба. А вот. Бегем машину до хуй добит, ракета до этого, там идет до этого добит, он на суда когда она не кота вот. Вот. Тем не менее он на себе бир, тугане это бир, тугане тепмар, он был. Были
технологичное предприятие, которое было на Бехаре, на котором был устугете, завод там был тахухта, Бехаре, он был на Бехаре, он был на Бехаре, он был на Бехаре, он был на Бехаре, графические технологии, ден, директор бит, если Снегулова Светлана Панасевна, Бегину Юэн, Бейтин, Улехетин, Бегину Гертен, Наран, Винокура Павел, Васильев Гертен, Наран, Олонна, Бегину Гертен, Махтанер, Махтанер, Кремнер. Вот это было, у Аллатар, который был кружок, Гаджаннер, идеальный талант, который я хочу, Камелесты, Бухарны, Ларга, Камелесты, Тухалаты, он колорадя Егор, тух был Арбланнахный. Мен тон инженер-конструктор авиационной технологии был хмаров. А, вот тоже. Ханна холора, ханна какие вирак, кахалары он вирадельдер вити буйдага, билли? Тон пока координировал. Вот такой вот. И на кинти курс мен тухнян тех хмаров. Холора был, дигинен, холора инженер был лох пундир холора огади. Он дигинен и сихер кидаха олох болзнай была один инженер диан. Карабахам ди? Он колобра был манник терехинер, эти junior skills таганы, бо энгтер кружогун таганы, кинилер чоп-чо бахарналар горкеме болар, да? Он нук, тоди тэхэнэ, бухэрэ тэгэр бу хайтэч күрэхтэ хитимы бинэн, аны агулар, колобра ти работы техникага, эти прототипированияга, даже бу электроникага хэн кэтты бут агулар, бэйлэрэ специальность, уже специальность лэгэхтэн нэхтэрэн скэкрэхтэ хэгэ, окурду гэттэлэр, ваннаттон, отчаганы кэни уже был кредиттен, уже специально стар, он качал рекрутанихтарин все полого. Вот, он то бежит, говорит, пока кем бай был, он говорит, петлер, он тети узкой профилактерге не динатилер. А, он ну на что идет, но мной далеко было русса такар. Он там когда Алексей, то был баганалакный, баганный. Меня Егор, когда инженер авиацион, конструктор авиационной техники. Ага, это сахая? А то хмара, минто инженер-конструктор военной техники. А, ты бега студиям эти агалдыгит те холовары те ракеталар, да? И ты тугуна на ворбах кутур? Стекловолокно. Стекловолокно, да? А, ту хуратылага жол стекловолокно? Тон стекловолокно кумагаттан уратыта ден кытанах уна умайбат. Уна стекловолокно, ну, тон Альбахты там, а то кумаван, хайденин. Вот эти, вот junior skills, альбах пайка тача, ведь те, которые с юсен там. Альбах пайка тача. Да, хама я говорю, тугу, бо сего махтаю корду, ведь? Хама я тухтан, чтобы сего иду, ху, ден. А, хана компетенция там, да. Ага, тебе ага, ты рарич, чуга? Тон лазерные технологии, ден. Эй, вот тугу на ребята? Тон лазерный тох деталями бы тоха прототипирование куда кому гнать не надо. Ага. Кану бар материалы бы это бы хардо. Ага. А. Да что ты угадил? Он на тун трехер гадил сам. Так как тебе надо нам как только на поводу были крутые какие мигар. Хм, хостер утром на такт вода хтера. Эй, нару лилиан тастер. А, нару лилиан тастер. Более им было на эти чугас, когда бладер на итог парит, оно были. Когда на таре карты корбит полухтарнице. Вот он кого на варан, он на кихинтирерге сюда как бы. Он курды бит лазер на тот брат из у робота у лохан мой у робота камылара. Вот он их нахер бах сюда хтера кюш тахтера я не бит. Он на баху мой ягин миногалар мону кем корбетлер. На руле лен тахстер Аллах. Карок киетта не хасе да тинки ангедир. А то он улелевит тах калба тах полухтар. Хем бир били бахтен Аллах тарадир. Антон, бу кружок, который бу нар волатер жалдар, да, на кинти говоришь? Это бу технический кружок, какая схала кружок, а мы до слова ты жалдар, дука нам ран мин холовый кружок пар, юш кусты дивута, вот он вот конкретно еще дик юш кадер там у того нар, пока нам ран антон, а на ходян бирой бу бу тигин оголар бахтар кыргыттар. Антон ол кыргыттар билин уже эми инженер болан, холовый бейл капитана Маша. Улахан Эльбах хитилер дагата, вот и низко и коринерге. Он был имен, он нужен кайхалах и дага юрны вартит, Владивосток. Вот он, кайдах талан лаганы, холор кельбит, холор бартан лаган дуэ, бетер имбит дуэ. Бия бағылах тар бары ки хаджан. Он натан бейл ишу гэден, манна технической кайсқалах, уроктар эме болалар. Это эби уроктар эме болалар, кружоктан дурат. Олан нухол бур оғы били,
королевстер, он надет аланула конкретно турка кирихта. Вот это будет гордо. Физика, они на лох, так же короче, он сотрут и нинде. Камелер, да, вокружок, как джагут, я рахати гер. Тун камелера, физика, остох, фарвар, арас, формованный, верите, они. Формулы. Эти крахти ютери, мы в то физические формулы, мы хайбар. Барты гарди. Джабу, олох, улахан тряхинге, сити хилахтик, кыттан кэлбекит, нэн, эхигене, эсэтэгул, агар дэлибэн, онна, бо, хублюр джарык кыттан барагман, эсэдаганы сылджин, эсэлбэгэ белин, эсэ, араз джоти ракета курдук, улахан тұхтары ая, тута сылджин, кэлэн, ладжистабы кыттыгар, мақтанабын. Көрсеу қадере. Көрсеу қадере. Көрсеу қадере. Күнді көрәйтшілер бет эфирге үчігейін бүсірге берем. Онтың бейге ұсымы сауын ебуд асалғанан барар, бүгінгі табырын маннық. Улағады білі бет байығал бар үйім. Сөпті құруй білер болақытына бейін 5-30 кілгас нөмірге жизин дейгет, таяғыт оны сұруен барангыт ұйтан кәбеғыт. Онтың бастықынан сөпті құруй ұйпыт көрәйтші бет индустрия спец одежда мағаныңтан. Бұ маннық сып-сылас бірчәкке болыр үтілігі. Онна араз документары, гаджеттары ұттан қарыстыр аналлақ чехолу берес бұғытынан тұтуға. Санатабын 5-5-30 кылғас нөмерге жизіндегіт таяғыт онна құрыйғытын сұрыян ұғытағыт. Онтын білеген бейгі корреспондемыт Айталы Егорова оғылыр қанлық идене талаларын, қайдақ талбыттарын тұғынан ұйталаспытын істеген. Қанлық едаға өрінағаны? Мен Хатуглулинге федеральный университет филологической факультетын журналистика салатыгар магистратура өрнемінікке скурс бұн, бұл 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 әріғі жауын. Якын, институт сельской культуры народов севера. Институт естественных наук, кафедра экологии. Институт, это не институт языков культуры народов северо-востока. Автодорожный факультет. И свирговерный. В институте физкультуры учусь, второй курс. Пенсию тебе добиты. Того бы Данит Албыкыны? Ата мен қырардақ біттен бәйім ғорны ұлысыптан әжемін, ұлығыттан. Оны әжемін бәйім қырардақ біттен арғыз тел студияға жарықтан мұтым. Оныттан қырардақ біттен журналист болықын бар әрдім. Интерьер кеуін әрдің? Мен аварса қайрыгар әке әйдері ұта кәтәлілер дейін. Олі әйнекі перспектив алақ ері. Выбат бұм талант, ну, Она мен бұран үйірім бүті, өтін әбідіруламын кел бүті. Бәді, өтін адылақ бұл өте. Еді англискайы, манна, хақа-хірігер хайынларан, манна, хақа-хірі онна, атының соғыру дейділар, соғыру дейділар бұл өсені атын өйділар күтті себәстерін қайырға, хайынларанға өлелемеді өсені. Еді ағының өлей ғана алақын дұ? Скорее всего. Плюс два года я окончил университет СВФО. Если будет возможность, сначала я хочу работать в России 2 или 3 года. Идеально ли жанду? Ага, дорезвел ли. Антомин Билигин, сарсардангас, Агин Бери, Сахалы Булагун, корреспондент ли жан, и кисылбын. Идене талыға көме тұғынан бүгін үчігейін бүсірге береге бігі кәпсеті оларобыд. Онтан білігін студияға бігіға үлжітті кәлі, үтчаққа психологической көмені оңырыр кейін психолога Матриона Борисовна Сыроватская. Үте өкініне. Онытын бігіға бүгін көмелі хүйіға тест оңырырға. Икес нөмірден қосқолы оныз бұ қылағын үйренәтшіте Лилиана Степанова. Ага, жа. Матриона Борисовна, бұл идене талы кеге олығы ротын оғығы ме олыс әпетністәғ, бұғарылағ түген болдағы дей. Ән санағыр бұл кеге идене талырға туақ санағынан салайтарын талықтағы? Онтан идене сөпкі талығы үс фактор оңыр. Бастадан тұран болдаған бағана
то есть ничего так не хочу. То есть мин мечтам, да, мин соблю корр истен, да, то бар блох та басандро. А то икис полана то кайвин сатывин ден. Он икис то бар блох та хаян. Мин сатан колор болюлен кайвин ден. Да, кайвин. Он усюхнем болан это надалах. То есть востребованный, он гуля. Чеки, он тут все блин, лир болан, кинеха уже чепчетик. Бұл еденет Аллақпыны мен үлі болуым, менінден қаған бар үлі тағы оқ ұлырым соға дейді. Да, карьерні өспарин оңырыр бір үші болын. Әп, оның тұн, ғанай қайатын беге ұшыт тұқ тақ бұдай? Сам ұшыт тұн тұқ бағана болады, кеге жыланеті болады, хөвілір, мечтайдыр. Что сэлбун толарар бар деп көрдім. Например, эти сыгалар тоққа тақсалдар де бастан тұран төріппет. Төріппет істейін, да? Ембір оңырғы тақпын, кейіқ тақпын, кемері әнінен артығыр оңырғы тақпын деп көрдім. То есть бәйім бағанам уже екес планы керер көрдім болар. Оны болғаны екейінен табарыстарым. Қанына баралары мен онында мен барамын деп көрді. Тойыз, бәйім баға ғанам онында мен көрсетілесі. Доғырбым батыған бардым деп көрді. Кендер онында баралар, мен онында барамын деп көрді. Оны үсігінен болағаны профессияны үшедік бетбәттер, например, практическай жағаны. Итет түйер болаға, например, осқолаға үшегейдік көмілігер профилактический үлілер. Классын час, профориентация. Оның иделақ или он тух улягбаран корен билен хотя хулилерин, а то есть мне он барин через себя пропускаю где у кудбар была. Ага. Иди, торопи ты тебе на газе пкетин же материона, то есть тренинг колорати это лерже, о и это бе это урод тухара болон багар бут, он бол батах, он же хатар огом болон ингиден иди на бар бхлахте лака. Да бары не лака, лхана гарди хваб даже ки гиблидон ен аган бағаларынан бірір болған деп. То есть, мен бәйім бағам соқ. Тоға деді қанек, иде кәнеке болған ол бағам сонша төріптерін бағаларын бастан өріне бен. Онтын, оны үрліге демі болған, аны бәйім бағамын долар ғады. Онтын бір, мен біреме барар болған деп. Онтын, бәйім бағам соқ болғаны, оны тұқ болын сөп. Түргендік профвыгарани дейділер. То надо ел болар, деп көрдім простой деп. Сөбілі әбет едетін талбы кейе қалып орды көстерді? Да, осқылонна сионына бар болар, проф выгарани дейді. Ота ол проф выгарани бол бұтын кейе қайда білері ел? Манна болан тоқ бастан тұран настроение бұд, часты меняется. То есть настроением күнай олар еге деп көрді. Оны болан осқылонна сионын тоққа депрессияға кейді әр, нар стресстына дәр, хөбіл, хасыр дұтен тұрдақпына қоған настроение лақ болағын. Ете уже барыда тұқтенетер, про выгарания барыны. Оны, например, қайдақ білек қойып деді. Оны, например, кейі бәйтігер схематичны ұрғидың сөп. Как крестик, да, вот такой. Оны бүйет түрді ұғы сұрегін дем, тұқ, тело. То есть, мое тело, да. Алара болады тұқ, общение де. Жоны күтті көпсетәйін, родныйыми, да, білгіл үйдемдердің күтті, табарыстардың күтті. Онтан бөттінен бола, например, деятеліністі үлем, үлем тұмына. И оны бөттінен бола душа. Душа де бол духовное развитие. Оны бардың бірғыннан көрі, қас білі палачкаға. Бірғыннан көрі, например, деятеліністі бір болағаны, ауан бірғын, там, алтуан бірғын. Да, турар, точка турар дуд. Он талырат дуэр там, ми көрәбет бәбет чувствуй дуд, қас туға айту. Общением, например, мен түхе... Ми қати бет деген атақпына күрібіргені турар. Күрібіргені турар. Оны бардың, оны қолбан көрдіқ бінді, например, дейтеліміз бір бола, үддік бірген бола, ол да мені уже склонныст болар бола, про выгарания. Оны көрін бәбет, оны қанан үлелдетпен уже маны бәм визуалны көрәбін, представе күнавын, оны бәбер уже бланықпын сөп, уже цел тұрырынан. Қолыр жібі, әппен қамын көрінер бір бұл қырабағайы біремені ұрыр әбіппен, ден әлбәт еқпен нады демен қолыры бәбер бұйват күрдіғым. Да, бұйват күрдіғым. Матриона бір сыны бияға болы бұл Лилианаға тест берді бітті, әке қанлық тұғы? Кені бігі кірсіздер комитет толар оларар? Бұл болғаны экспресс тестін, тұйыз түрге диагады бәйін оңыр оқын сөп. Сөп, аға? По методике Климова ден, дифференциальная диагностика. Например, бұл кені талдығып, маны көрі өт.
коробит, он мантан я агабут. Было просто гепить это, он манда агабут, например, был чудем было, это человек, человек, джонгу толлен, да? Человек техника, кистох подкалле, он то кистох под человек природа, он то интербиспи было человек знаковой системы, он человек искусства. Он то я агабут сами эльбах, например, да, буки не хакор дохпне, сами эльбах человек, джонгу толлен, джонгу толлен багаревит. Бал манда балун агабут, например, да? Он то икие хорошо ему было, мандук было он сюб, и ки устох пар был он сюб. Тен хорош кадр да, тен хорош балла. Оно было, если тухтин это, мантан бирин талех он сюб. То есть, баган хатирин эль багавит, она баган эль багавит. Он там бирин корен, хас биди профи, мандук корен, жонук тул лехнг корен профессионалы коревит она. Например, он ханук, жонук тул лехнг ханук профессионал хайнг это. Ну, джонгута, да, тох, например, учитал дана, воспитатал, или брас, или бахолом проверил. Джонгута именно люля. Джонгута люля, а ты гитана холор, джонгута люля была, да? Джонгута люля, ага. Холор ханны гитала на тенге, джонгута. Брас был аргут. Брас? Брас был аргут. Он, например, корал, брас был оком баран, да? Манныка была еще и профилактическую лето дендлим. Брас идти баран корен, истен, да, хайда хуля лирин, он, когда минимум уже билер был, уэртер был лам, эдеттен. А что, меха бы кредит надо ведь ту вохту или мы просто люблю венере. Хотим ту вохту, где он дом бебе не корр была. Вот эти бо, ты кем багарон уронся? Так он тогда на уроках был, когда джиган уроках был лагана? Да, уроках. Интернет кем бар? А так им денег было? Чапчуата? Климова, по методике Климова. Экспресс тест по методике Климова. Да, да, да. Он тогда тебе будто их коронен Лилиана, когда ханник иде бассейн, чтобы день себе ленять. Он то Лилиана, ки общественный ки была, ки не были джанук тулен, он все блен сидер была, баран ки не хочу брать в лете мне барсин хеб, к нам бара, он ки не бейте уже блен был, мин мане кайем это, то есть способность ним карер была. Как пыни мне что так так пыни, как пыни мне что так пыни, баган мере бас так вот что это джего так ти. Да, да. Он чего на ханны ки дени чоп тюзем бабака, бен как пыни ки не ха кетан кардиенге субели. Да, да, как пыни мне. Жаңа күтті құлыры үлілік концепті өлінде. Оты Лилияна әмбен талбытың туы идағын бұхарын бұтың? Бұхарын әлік кет. Ата күті жаңа күтті деген құлыры, хен қайысқата бар болды ағады, чөпчі иден хуақ. Оты жүбі қасса ғығыр оғы құлыры мен бұ жақаянды маңдық болықтақ, менен бұхарын ықтағын дұу әбетір ол жа ұсколын бітірен Эре иннине бухарнесо. Тоа е вопрос или бакуача. Тоа мене одотен зависи пола, ја. Кое рок кое датен уже, ген професијалар мечтај дир, кое рок истер пола, ја. Антон во основно била на, кога дохан била на, онику онју се астартен ја, кое енкирен бралш интерес. Но хоро хоолорка, тоа боли ухан класка. Да хайлер, но и то родители Александр, например, о, если талалик полан, он, кстати, вот так. Еще это мне профилактически, потому что о была, Игорь полан, тох полтора внутриличностный конфликт, или психолог, тер, о тебе теперь бхаранали, маны хочет, то маны хочет, он говорит, бебе теперь он еще только профилактически лечивый, корень истен билен. Способнан Михаян. Он там берите экстатар фактор девять курдук. Экзамены талы экстатар дя холовра. Оги тохсус класска оги на тут тарга холовра талы ахтах предметтерин. А нол предметтеринан были вера какиден сөпти. Ага. Холовра но. Ага. Оно Матрена Борисовна беге бол тогунан калгас тохта бол кеннеттен кепсет яхпетсе. Ага. Лилиана беге кабу келене джитабыкар мақтанабын. Көрсек қадері әр, әйеқа ұнына бұл идағын талы нұқсыр күрбағада бұл. Матриона Борисовна, те мағын кепсет ебетін салғық қаде ұқсатар. Бір түген бар дейі бетім, де ОГЕ-ға қолыбыра те экзамендерін оғыталық соқтақты. Қолыбыра жебі историяны талабынды, омықтылығын еңденде қолыбыра. Оны кенде жа, арай сұға талан кәпесетіған әмей қайдда қара. Өлген еді қысаталары. Оның түген бар дейі? Түгендер балары. Оты маңна болы бастан тұран тұғы. Тұғы. Оң бір, оның кәстіртін жоңды кемінді кәпесетен бар қанады. Тұғы деді қаны ол кәмге сразу чугавын кенере болбатах. Олу бұған кәлбетігері болбатқа дей, ары әрдеттен бәлімден қанады, да? Да, уже средний, уже
звеноттан дейін сағалық қанады. Үқсатта қана болда, оған әмей білбеп болады. Кемер бағаны атынан баран қалып. Сонда мұны де үйлі ұтал әрдетілерін істеділер, үйлі болады тоқтарын. Үшуталың қолы. Үшуталарын да. Әбетір, да, оның бір қылағыниктарын да істектірін. Да, да, да. Табарым оны тұттарыр, жеке қайдары тұттары ұқпыды. Енден санаттан салайтарын де, болуын сөп. Да, болуын сөп. Томышты кенер білейін, әте 9 класс болан, кенерге нек период. Кенерге біле сверстниктарын, тұлылары тоқтары хамай ғыламлайға тұрыш. Кенер әппеттерінен дәрі бір әқтарын өп. Ота жіпу, идені тұлығы психолог көмөте қолыр тоққа қадарай? Көмөте дені басында маңына болан диагностическі. Тоғы диагностика ғытанда. Ман экспресс диагностика болмадақ, например, ұлған диагностикалары ағыр, қастағына диагностиканы. Онына бағанам бар, онына хатырым бар, онына бола профессиялары өрет ағайын көріғон енде көрдіп. Ол кәнітін үсі тренингі өлілер барықтырын сөп, психологический занятиялар, профессиялар тұстарынан еген. Онтың классы, уже ол кәнітін классы руководитель, например, қайын сөп оғыларға. Тондық иділіғ, бағалағ, надалағ профессиялары керен үңіран кәпсетен оғылар көрінестен білен онлық нады. Оғы жүгінен бұл оғылыра иде оғылық үмпігін жүмпігін білбәп болады. Оғылыра де, порақ оғылыра тәлерде, жүмен адвокат болуым дейлерде. Күрдіқтеріне бұр ұстой бағайы күрдіқ, жүп ұл сақуыны білім, көрдім, бұ кенеяқа сөбәләдім, қатшылым бітті дейді. Профориентация. Ну, профориентация деген, да, онында керер. Онында болу тоқу. Оғы әмбе білектақ болу. Үйліға жоны күттін, например, адвокат болу. Жоны күттілілеймін. Жоны күттілілі айтақ болу, әмбер оны арағаны мәмен. Жоны арағаны болу. Раз жоны күттін. Оғанарда қан үш өйдерді ақта болу. Жоны күтті. Адвокат үләді, например, стресстақ болады. Нар тоқу. Жон саңата ұндықпанды әдбақ болады. Оны мен оқы көріқтақ, білектақ. Мен қырдік бұна да бітті, или просто бағар ғанам. Еті білі күйіқ тевікілі күйіға мен оны білі тенгінен көрің қолыра. Да. Арас жым болады. Арас жым болады. Оны мен атан тұлуым дұғы ұқты деді? Да, да, оны бәді мен білектақ, бітеріз бәдінен ағырдықтақ көріқтақ. Олады жа талдықтақ болады жоңына, қолы бір өріттіктен білі қағын әрі көрбіқті бі? Да, да. Тойыз білі тоқ тілдеріне, идені үшедік романтическое представление арбуды болуы не тілдер. Үшедік білі бәққа, ең білі бәққа әрі. Отан әте, оғы құлыра арас болады, әне? Оны оғы темпераменің көрін жабу, идені ме сөбелі қойып? Арағын үлі арағыны болар бола, кейімі темперамент арағыны. Халерік кейіне сидячы үлі болар болған. Халеріктен жоғыл қалу қайдан? Халеріктен түрген, кейден тақсан жоны күтті кәпсетен, лидер деп күрді жоғын сөп. Онында қас үші тоқ темперамент плюстардақ, минустардақ болады. Ондықтың әме үшетвайсы, кіна мен диагностика әне көрін білен. Қандық мияғы бұл үйде барсар ебітті, мен тоқпынан темпераментінен, например. Ол қалері кейіні, нар сидячы үлі олар тоқыны, кейіне мия ұжы протиположный тоқ қарар керен бірі. Әме проф выгарание болын сөп. Ота қалбыра үсті ғылты қалерік наға хүйлер көтер оға, онтан үсті қандықтар әді бағы? Сангвендік бар. Ол атары тұлақ жұл көденді? Ну, болес спокойный, доброжелательный, добрый, да. Қалбыра олының қоғы қандықты иде бастығын әбе болуы? Ине, иде болған арағаны барсы бұл. Есіне болған үшітал барсын хөп, жоны көттіме кәпсітерге. Біраз бұл барсын хөп. Ну, әлбәқ болады. Өте қалерік, сангвиник деді бір өсі? Меланхолик. Меланхолик. Ол бұл ауы бір ханаты түйәдер. Меланхолик ханаты түйәдер. Кенеға болым бір тоқнадынар бақвала. Тойыз нар кенене санатын тағырар кеге. Әне тоқ. Қайғық қайғынады. Ота кенеға қандық иде өп басын өлі? Кенеға болым мандық внимательный өлі, например. Оларан әрін туғыр әкіна. Кене болы добросовесіна барытын оңырыр, да, по планы. Кенеға вне планы туғыр бетті қаны, кенеға уже стресс болын, кене уже кайбат. Кенеға барды по планы, четко барды бар болы. Аха, оның үсі меланхолик әнтін үсі? Так, сангвиник деді бітті. Аха, холерик, сангвиник, меланхолик деді бітті. Ой, холерик, меланхолик, сангвиник. Бардың әтті бітті? Өтет ұлықтақ бітті бүлімді әсті. Аға, сөп. Жоңында күнді флегматик болу. А, флегматик болу. Ол қайда? Флегматик болу, тоқ. Кене болуғана, ну, чувствительный дегі.
да? Бардын флегматический.
Хороктор была даже он убитреллер, он удалиллер даже, да? Это уже имеет тохти профориентацию, профдеформацию. Ну то есть петергер докупта на этим яхтерин себе чехловра был багарбат вырах перкибе пинде. Да, да. Ага, сябдя. Матриона Борисовна бияха келен студия келен алжеттавыккар, олыс тухалақ сүйбелері бербеккер мен олаханнык мақтанабын. Ага, бары үшігейі бағарабын көрсеуқ қадері. Күнді көрәтшілер бет, бері бетін кітараттан әме ұсымыз ауне бұд түміктенер. Бүгінгі табырыны санатабын, олағады білілі бет, байығал бар үхеденеді бүгінгі табырымыд. Онтон сөпті құрой, үйерек. Бастықының бияқы бұ сөптіғы әппеті ұғытта Таисия Ленскай ұлығыттың кене мегафон абонені нөмірі сүйірбі үс әтті оң денінен бітер. Онтан Таисия біріз бұғытынан тұтуға бұманлық сып-сылас үтілігі бәрчәккеді болуынсы. Онна бұ ұғыттан қарыстыр гаджеттары, телепеннері, документары дағаны ұғыттан қарыстыр чехолу. Жә Таисияны өсетігіл әғірділі бін күнді көрәтшілер бігігіне көрбік күтігер мақтанабын. Идәне талы ден бұ олыс күджің бұғарылақ кем, барышығай бағарабын әтәңе болың. Көрсеу қадері. Құрсеу қадері.